Ис ахӕм адӕмон ӕмбисонд: мадӕлон ӕвзаг ӕнусон хӕзна. Мадӕлон ӕвзаг куы зонай, куы уарзай, уӕд уый уыдзӕн дӕ уды сӕйрагдӕр хъӕздыгдзинад. Ӕвзаджы руаджы зондзынӕ дӕ адӕмы истори, дӕ адӕмы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ иннӕ ӕвидийгӕ хӕзнатӕ. Мадӕлон ӕвзаг уарзон ӕмӕ адджын кӕмӕн уыд, уыдонӕй иу уыд Ирыстоны адӕмон поэт Чеджемты Ӕхсар. Ӕхсарӕн йӕ алы уацмысы дӕр банкъарӕн ис сыгъдӕг уарзондзинад йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, йӕ ирон адӕммӕ. Хуымӕтӕг ӕмӕ аив ныхасӕй-иу буц кодта Ӕхсар Ирыстон ӕмӕ ирон адӕмы. Кӕд абон Ӕхсар не хсӕн нал ис, уӕддӕр уыцы уарзондзинад тауы йе нӕмӕлгӕ уацмысты нӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн. Дыууӕ азы размӕ арӕзт ӕрцыд ӕркаст Ӕхсарӕн йӕ 75 азы райгуырды юбилеймӕ. Афтӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмӕ аив рауад, афтӕ ӕхсызгонӕй байхъуыстой Ирыстоны цӕрджытӕ ирон ӕвзагыл дӕсны дзурӕг ӕрыгон чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕм. Ӕмӕ ӕркасты аразджытӕ уынаффӕ рахастой дыууӕ-ӕртӕ азмӕ иу хатт ахӕм ӕркаст аразын. Уымӕ гӕсгӕ та Ӕхсары номыл ацы аз дӕр уыдис дыккаг литературон-музыкалон ӕркаст Стъалыты ӕхсӕрдзӕн. Конкурсӕн йӕ фыццаг тур цыдис национ наукон библиотекӕйы. Архайдта дзы 100 сывӕллонӕй фылдӕр. Кӕстӕр ӕмӕ хистӕр кары скъоладзаутӕ, студенттӕ ӕвдыстой сӕ курдиат Ирыстоны поэтты уацмыстӕ аив кӕсынӕй. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын аргъ кодтой жюрийы уӕнгтӕ, Ирыстоны культурӕйы ӕмӕ ахуырады зындгонд адӕм Даураты Дамир, Сӕлбиты Иринӕ, Абойты Римӕ, Айларты Асӕхмӕт ӕмӕ хӕдбар эксперт Хуыбиаты Зауырбег. Конкурсы фыццаг номинаци «Ирон аив дзырд»-ы архайджытӕ сӕ кармӕ гӕсгӕ ерыс кодтой ӕртӕ къордӕй. Фыццаг къорд авдаздзыдӕй иуӕндӕсаздзыдмӕ. Абон цины хур нӕ сӕрмӕ тавы, худгӕ кӕсы. Фестад рухс зарӕг мӕ зӕрдӕ, Ирӕн амонд хӕссы. Уӕдӕ расидӕм цӕрӕнбон, тынгдӕр сисӕм нӕ зард. Ахӕм диссаджы бӕрӕгбон ноджы рухсдӕр у нӕ цард. Фарн ын басгуыхти нӕ фӕллой, фарнӕй хӕдзӕрттӕ дзаг, цардӕн мах лӕууӕм йе нцой, цардмӕ махӕн фӕндаг. Уӕдӕ расидӕм цӕрӕнбон, тынгдӕр сисӕм нӕ зард, ахӕм диссаджы бӕрӕгбон ноджы рухсдӕр у цард. Фыдыбӕстӕ, мӕ райгуырӕн хӕдзар, дӕуимӕ баст мӕ цард ӕмӕ мӕ уд дӕр. Дӕуӕн сдӕн дӕ гыццыл дӕр ӕхсар, ды та мӕнӕн дӕ бӕстӕты рӕсугъддӕр. Рӕстӕг, рӕстӕг, афтӕ тагъд ма ма тӕх, царды рындзыл иу гыццыл фӕлӕуу. Ӕз дӕ фӕндыл уайын ӕмӕ арӕх азты хӕрды нал феййафын дӕу. Баззайын ӕдзӕм ӕмӕ ӕмырӕй. Зӕрдӕйы та иунӕг бӕллиц ис. Эх, тӕхуды, минмырон фӕндырӕй чи сдзуры йӕ ирон зӕххы рис. Кувӕджы куывд фехъуысти уӕларвмӕ, Цин ӕрцыди мӕ фӕрныг хӕдзармӕ. Хорз кӕстӕрӕй мӕ цард у ӕвӕсмон, Цин ӕрцыди, ӕгас цу, мӕ бӕлццон. Дуджын бӕрзонд цӕй дардыл фӕлгӕсы, Ӕргом дзуар, дам, ӕргом цард ӕрхӕссы. Хорз кӕстӕрӕй мӕ цард у ӕвӕсмон, Цин ӕрцыди, ӕгас цу, мӕ бӕлццон. Хӕхты ирон дзырд кӕм хъуыстон, быдыр кӕм ныззылд уӕрӕх, уый у мӕ уарзон Ирыстон, уый у мӕ райгуырӕн зӕхх. Уӕлӕ зӕринбарц ӕфсургъыл, хурбарӕг дугъы кӕм уад, уым ма йӕ сыгъзӕрин къухтыл схаста мӕ ныййарӕг мад. Ис иу хур. ӕмӕ иу Хуыцау нӕ сӕрмӕ, нӕ хоры фсир дӕр иу зӕнгыл лӕууы. Ирон дзыллӕйӕн чи ратдзӕн йӕ зӕрдӕ, мах ахӕм иу лӕг амондау хъӕуы. Зарӕг ӕртахти ӕнустӕй, зӕрдӕтӕй суры фӕллад. Зарӕг дӕ сыгъзӕрин рухсӕй базыдтон цардӕн йӕ ад. Ис-иу нӕ Хуыцау махӕн, ӕмбар дӕхи, фыдӕлты зӕрдӕ базон, дӕ мады сныхас амонды сӕрхон. Цӕрын зын у, фӕлӕ-иу у фӕразон, ӕхсӕв дзы рагъыл макуы баив бон. Фӕдис. Ӕхсары ӕмдзӕвгӕтӕ Ирон дзырд, Хуыцауы уазӕг, Мады ном, Ирон фӕндыр ӕмӕ ӕндӕртӕ сабитӕ бакастысты цалдӕрӕй. Сӕ тыхджындӕрты сын жюри равзӕрста дыккаг турмӕ. Нӕ йыл фӕцин кодтон мӕ фаг. Дӕ зӕрдӕйы бынӕй цы бӕстӕйы уарзыс, йе уый у дӕ хъысмӕт, дӕ ном. Ирон дзырд у махӕн нӕ фыдӕлты намыс, ирон дзырд нӕ Иры цӕсгом. Ӕз бал бӕлас федтон ӕрвдидинӕг калгӕ, Уый ног чындзау дардмӕ зындис. Ӕхсызгонау рухс уагъта сызгъӕринау армӕ, Йе уый кӕд ирон дзырд уыдис. Ирон дзырд, мӕ хуртӕ, ӕнусты цӕргӕс у. Сӕйрагӕй дӕ агуырдтон ӕз. Ирон дзырд, ирон дзырд, уый мады ӕнгӕс у. Ирон дзырд Хуыцауы хъӕлӕс. Ирон дзырд, ирон дзырд, тӕхгӕ цӕргӕс у, рагӕй йӕ агуырдтон ӕз. Ирон дзырд, мады фӕлмӕн хъӕлӕс у, ирон дзырд, мады ӕнгӕс. Ирон фӕндыр, цӕй кадджын дӕ, цы фарн цӕуы дӕуӕй? Ды мын зынаргъ дӕ, адджын дӕ, дӕ сыгъзӕрин зӕлтӕй. Ирон фӕндыр, нӕ цардвӕндаг, дӕ зӕлты ӕхсыныз, нӕ фыдӕлты зӕрдӕйы уаг, нӕ фыдӕлты хъӕлӕс. Чындзӕхсӕвӕй куы фӕхъуысы ирон фӕндыры цагъд, мӕ зӕрдӕ уӕд дӕу фӕмысы, мӕ ивгъуыд бонты цард. Ирон ӕфсарм, ирон уӕздан хъуыды, тӕхуды, бавӕр фӕндырзӕлты. Ныййарӕгӕй куыд тынг фидауы зӕхх, тӕхуды, уый ирон зарӕгӕй зӕгъ, кӕй буц рӕвдыдӕй байрӕзы хъӕбул. Хъӕбул кӕмӕн у йе стыр ныфс, йӕ хур, кӕй къухтӕй цӕуы хӕдзары бӕркад, уый царды цин у, царды фидауц. Мад. Араст вӕййӕм дард балцы нӕ кӕртӕй, Ыскъуырӕм искуы фӕндагыл нӕ тар. Дӕ сау дзыкку сурс вӕййы нӕ мӕтӕй, Ӕмӕ вӕййӕм дӕ иунӕг катай мах. Ныййарӕг мад, ныййарӕг мад, дӕ номыл Басинка мӕ сагъӕстӕ бӕттын. Зӕххыл ис иунӕг хӕзна царды, Ӕмӕ уый мад у, мӕ хур, мад! Йӕ рӕвдыд сау дуртӕм дӕр хъары, Фӕсуры зӕрдӕйы фӕллад. О мад, сызгъӕрин мад, Дӕ хӕрзтӕй ды кӕныс кӕстӕрты ӕнгом. Тӕхуды, зарӕджы ныхӕстӕй ӕнусон чи скӕны дӕ ном? Мӕ зарӕг сарӕзтон дӕ мӕтӕй, йӕ зӕлты бавӕрдтон мӕ уарзт. Дӕ зынаргъ къадаты бӕрзӕндтӕй мӕ удмӕ хур цыма ӕркаст. Цы хорз у, чи сбуц кодта мады ӕмӕ йын чи радта ӕгъдау. Зӕххыл уый дзылӕты нымады йӕ фарнӕй батавдзӕн Хуыцау. Мад рагӕй нӕ федта йӕ иунӕг хъӕбулы, фырт горӕты куыста, мад хӕхбӕсты цард. Фыста йӕм: Ӕрцу ӕмӕ абад нӕ цуры. Нӕ хъӕбул, ӕнӕ дӕу куы кӕнӕм ӕнкъард. Йӕ мады фыстӕгӕн фырт дзуапп дӕр нӕ радта. Кӕд ӕй, мыййаг, не вдӕлд, стыр куысты уыд. Ныййарӕджы зӕрдӕ стыхсти, скатай. Йӕ фыртмӕ бӕрӕггӕнӕг хъӕуӕй ссыд. Фырт мады куы федта, уӕд уайтагъд скатай. Дзырдта йын цыдӕртӕ, цымыдисӕй каст. Стӕй уӕд ӕрӕнкъард, йӕ мидбылхудт атад. Йӕ зӕрдӕ сӕвзӕрд ӕнӕкӕрон маст. Нӕ базыдтон никуы циу мады рӕвдыд. Мӕ сабидуг сидзӕр, ӕвӕгӕсӕг уыд. Сӕууон хур цъӕх арвӕй мӕн тавта йӕ хъармӕй. Ӕмӕ мӕм уый касти мӕ мады рӕвдыд. Фӕзынди мӕм фыны уӕд иу хатт мӕ мад. Ӕнкъард уыд йӕ хъуыды. Фӕкодта мӕм загъд: Дӕхи, дам, цы марыс? Дӕ цӕссыг цы згъалыс? Хӕцыд мӕм рӕвдаугӕ мӕ сызгъӕрин мад. Ныййарӕгӕй амонд, цӕй диссаг у, цы, уый ӕрдзы хӕрзтимӕ нӕ кӕны хӕццӕ. Ӕмӕ йӕ буц дарут, ныййарӕгӕн барут, ныййарӕгӕй амонд, цӕй диссаг у, цы. Мӕ мады къухтӕ хуры тынтӕй быд, дыууӕ фӕлмӕн ахстоны. Сӕ уӕлӕ цӕргӕсы лӕппынау фӕхъомыл дӕн. Ӕз-иу цы стъалытимӕ хъазгӕйӕ тахтӕн кӕдӕмдӕр, цыма-иу мӕ чысыл базыртӕй ӕврӕгъты урс зӕлдаг ӕлвыстон. Мӕ мады къухтӕ дыууӕ хъарм ахстоны. Мӕ мады къухтӕ дыууӕ ныфсы цырагъы рухс кӕнынц мӕ фӕндаг. Архайджытӕй цалдӕр бацӕттӕ кодтой Ӕхсары чингуытӕй прозӕ, ӕнӕмдзӕвгӕ ныхасӕй ӕрмӕг, уырыссагау стихи в прозе. Иу куырм лӕг зӕгъынц, мӕйдар ӕхсӕв уынгты фӕцӕйцыд, йӕ къухы цырагъ, афтӕмӕй. Йӕ сыхагыл фембӕлд ӕмӕ йӕ фӕрсы: Дис дыл кӕнын, дӕуӕн та талынгӕй рухсӕй цы уӕлдай, цы дын ӕххуыс кӕны дӕ цырагъы рухс? Куырм лӕг бахудт ӕмӕ йын афтӕ зӕгъы: Ӕз ацы цырагъ ӕрмӕст мӕхи тыххӕй нӕ хӕссын, фӕлӕ дӕу тыххӕй дӕр, цӕмӕй мыл талынгӕй дӕхи ма скъуырай, мӕ дӕ развӕндаг дӕм дзӕбӕхдӕр зына. Ацы зӕххыл, мӕгуыр уый нӕу, йӕ ныллӕг хӕдзар зӕрватыччы ахстонау хохы фахсыл кӕмӕн ныхъхъӕбӕр ӕмӕ йӕ рудзгуытӕ ацы стыр дунемӕ цъиу цӕстытау кӕмӕн зынынц. Ацы зӕххыл, мӕгуыр уый нӕу, Ала йӕ сау къонайы цур арты цӕхӕрмӕ ӕдзынӕг гӕсгӕ йӕ фыдӕлты рухс ном чи ӕрымысы ӕмӕ сын сӕ лӕгдзинад таурӕгътӕ йӕ рӕсугъд кӕстӕртӕн чи кӕны. Мӕгуыр уый нӕу. Ирон фынгыл, йӕ уазӕджы цур, цӕхх ӕмӕ кӕрдзын йӕ бон зӕрдӕйы фӕндиаг ӕнӕкъӕмдзӕстыгӕй ӕрӕвӕрын кӕмӕн нӕу, мӕ дзы ӕфсӕрмытӕ кӕнгӕйӕ хатыртӕ чи куры. Мӕгуыр уый у, йӕ хӕдонӕй йӕ кӕрц йӕхимӕ хӕстӕгдӕр чи хоны, ӕмӕ йӕ уидаг кӕм равзӕрд ӕмӕ кӕцӕй рацыд, уый чи нӕ мбары. Иу зондджын лӕг загъта: Мадӕлон ӕвзаг зонын ӕмӕ уарзын у райгуырӕн бӕстӕ зонын ӕмӕ уарзын нысан. Хъысмӕтӕн агурӕм йӕ хӕрзтӕ. Мӕнӕн та йе сту дӕ лӕвар ӕрмӕстдӕр райгуырӕн хъӕубӕстӕ, ӕрмӕстдӕр райгуырӕн хӕдзар. Ирон зӕгъ диссаг у мӕ хуртӕ, йӕ цинӕй цӕссыгтӕ кӕлынц. Мӕ зынаргъ хъӕубӕстӕн йӕ дуртӕ сӕ хъармӕй мады ад кӕнынц. Иу бӕлас зӕгъынц базӕронд ӕмӕ загъта: О адӕм, зӕххыл хӕцынӕй бафӕлладтӕн ӕмӕ фӕлдӕхын. Фӕлӕ-иу мӕ уӕ фӕсфӕдмӕ гӕды ппӕрст ма акӕнут, мӕ уон уӕ бирӕ куы фӕдардтон. Бӕлас хаугӕ-хауын дӕр йӕ кад мыд кодта. Нӕ адӕм фыдӕй-фыртмӕ хорздзинадӕй цы сфӕлдыстой? Сӕ кӕстӕртӕн ӕгъдауы, зарӕджы, фӕндырдзагъды хуызы цы фарн уагътой, уый дӕр бӕлас у, уӕдӕ циу, нӕ царды, нӕ намысы бӕлас. Мад ӕмӕ фыды фӕстӕ кӕстӕры хорздзинад кӕй фӕфӕнды, уый у ахуыргӕнӕг. Уый дын дӕтты рухс ӕмӕ дын фӕндаг амоны. Ӕрмӕстдӕр архай, йӕ коммӕ кӕс, ӕмбар ын йӕ зӕрдӕйы уаг. Не ркасты архайджытӕн сӕ фылдӕры бацӕттӕ кодтой сӕ ахуыргӕнджытӕ. Уыдон цы равзӕрстой, чи цавӕр ӕмдзӕвгӕ бакӕсдзӕн, уый. Се ппӕтӕн дӕр уыцы ахуыргӕнджытӕн ӕркасты кӕрон лӕвӕрд ӕрцыд кад гӕххӕттӕ. О ахуыргӕнӕг, рухс фидӕн нывӕндӕг, ды зонды тӕгтӕй саразыс фӕндыр. Дӕ зӕрдӕ у уӕрӕх фӕндтӕ нывӕндӕг, дӕ уынаффӕ бӕркадхӕссӕг быдыр. Лӕмӕгъ байрагӕй дугъон бӕх ыскӕныс, фӕлмӕн талатӕй саразыс дыргъдон, фӕлладӕй дӕр хъынцъым кӕнын нӕ зоныс, дӕ над фӕндагыл ацӕуы фӕдон. Дыккаг мад дӕ зӕххон рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, дыууӕ хӕдзары разӕрды ӕфсин. Ӕппын ӕнцой нӕ дӕттыс ды дӕ удӕн, дӕ конд хуымгӕнды рантысы ӕфсир. Пухкъух авдӕнӕй ӕрзӕбул, райхъал у мӕ уарзон хъӕбул, фехс дӕ уӕрджытӕн сӕ баз, азгъор тӕрхъустимӕ хъаз, мӕргъты лӕппынтимӕ дзур, дардмӕ цъиусуры фӕсур. Скъолайы интеллекты сывӕллӕттӕ ма бацӕттӕ кодтой диалоджы хуызы ӕмдзӕвгӕтӕ сӕ разамонӕг Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг Бекъойты Розӕ. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ, ӕркасты ахӕм номинаци нӕ уыд, фӕлӕ сӕм иууылдӕр бакастысты тынг цымыдисӕй. Зӕронд нана мӕстӕй фыхт. Чи мын бахордта мӕ цыхт? Ӕз нӕ уыдтӕн, гӕды уд, састӕй къонайыл хуыссыд. Гӕды ралыг кодта кардӕй. Кардӕй, кардӕй, не стыр кардӕй. Бахъӕр кодта лӕппу дардӕй. Фыдуӕгтӕ ма кӕн, дӕттын дӕ куыдзӕн. Уӕд ма мӕ мадӕн лӕппу кӕм уыдзӕн? Ныббардзынӕн дӕ йӕ арфмӕ цадӕн. Кӕм ма уыдзӕни лӕппу мӕ мадӕн? Мӕ мад мӕ уарзы, кӕнӕ мӕ сомы. Зӕрдӕрыст лӕппу сӕттын нӕ комы. Уӕлдай ӕхсызгонӕй иуылдӕр байхъуыстой чысыл сабитӕм. Фондзаздзыд Хӕбызты Аринӕ йӕ ӕртӕаздзыд хо Зӕринӕимӕ ӕмӕ ӕхсӕзаздзыд Бититы Дианӕмӕ. Алчи зыдгӕнӕджы бирӕгъ фӕхоны, Бирӕгъ зыдгӕй кӕны чидӕрид зоны. Раджы та-иу бирӕ Нартӕмӕ хордта, афтӕмӕй адӕмӕн тугуарӕн кодта. Диссаг ӕвналынмӕ цас ӕнтысти, уалынмӕ уӕныстӕг хур нынныхсти, атылди адӕгъи нал йӕ сӕрӕн, амонӕг акӕнӕг ахӕм ӕвзӕрӕн. Ладжы хохы цъуппӕй касти еу Олафийау. Мигъы йӕ боны баци урсагъд къӕмбилау. Загъта фос уал ӕмӕ салма хизӕд уазӕгыл. Ӕз фӕхӕссынӕн изӕрмӕ усы бӕмбӕгыл. Дардыл ӕвӕнгтӕ фӕхаста. Оп, зӕгъгӕ, йӕхи пульчи зылыд фӕласта, лӕг ныххӕлӕгъи. Цӕй диссаг дӕ, мӕ Ирыстон! Куыд адджын у дӕ уынд, куыд зынаргъ дӕ мӕ зӕрдӕйӕн, куыд дын зӕгъон, куыд! Сабырдзинад дӕ зӕххыл уӕд, дидинӕфтау фӕрнӕй! Мӕ Ирыстон зӕххы цъарыл дӕуӕй зынаргъдӕр нӕй. Касты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ архайджытӕ бацӕттӕ кодтой Ирыстоны поэттӕ ирон, дыгурон авторты уацмыстӕ. Мӕ бот Иристон, дӕубӕл ку зарун, дӕ фӕлмӕн рӕвдуд мӕ зӕрди дарун. Дуйней газ бӕстау ӕнцон бауарзӕн, дӕ урух фӕстӕ хӕдави хузӕн. Дӕ дессаг уӕлдӕф, ӕвдаджи хуасӕ, дӕ четети дон ӕнцой ниуазӕн. Нӕуӕг сӕг хуӕнхтӕ, бӕрзонд къӕдзӕхтӕ, арфунгӕг кӕмттӕ чи берӕ уарзун, нӕ сауӕдӕнттӕ, бӕрзонд хезнитӕ фонсӕйдзагӕй чи берӕ уарзун. Мах нырма стӕм сабитӕ, афтӕмӕй фыссӕм, сахуыр кодтам абетӕ, чингуытӕ кӕсӕм, мады рӕвдыд, мады ад базыдтам дӕуӕй, цас уарзӕм ирон ӕвзаг, уый зӕгъӕн дӕр нӕй. Сур-сур кӕнуй дзирасгӕ, зӕнхи бунӕй рӕсог. Гьӕйдӕ, бӕлццон, ниуазгӕ, фетиг кӕлӕ тог. Цӕргӕс тӕхуй уӕлтегъӕ, нискъот кӕнуй фиййау, Кьирбат кӕнуй уорс мегъӕ уӕлхуӕнхтӕ бӕмпӕгау. Цума кӕнуй мет къозӕ хори хӕццӕ ӕннуст, Уоййау зиннуй ӕрдозӕ дидингутӕй фӕлуст. Мӕ дзӕбӕх мад, цы не скӕнин дӕу тыххӕй? Дӕуӕн лӕггадӕй чи басадид мӕн? Тӕргай цӕст мӕм куы радардтай дӕ сӕртӕй, ӕви дын кӕд нӕ бӕззыдтӕн фыртӕн? Нӕ мӕсты рох дӕ зын сӕртытӕ, дугътӕ, куыд-иу къахтай дӕ сабитӕн хуыскъӕл, Хъыззымӕг-иу нӕ батавтай дӕ къухтӕ, дӕ зӕрдӕ та цӕссыгӕй у дӕнгӕл. Ӕз мӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ног ӕрцыдтӕн, нӕ уыйфӕн хъӕуы райгуырдтӕн, фӕстӕмӕ хъӕуы райдыдтон цӕрын. Уыцы хъӕу у Дзӕуджыхъӕу, хурау зӕрдӕмӕ хӕстӕг. Ирӕй алкӕй хуызӕн дӕу хоны йе мтуг ӕмӕ стӕг. Мах йӕ сӕрвӕлтау хӕстыты фыдгултимӕ кодтам тох. Федта уый йӕхи цӕстытӕй Титиджын Сӕнайы хох. Цардӕй нӕ гъӕубӕсти зудойти зудой, ӕз ин ракӕндзӕнӕн ӕхуӕдӕги кой. Зудӕй ниггубурӕй, ӕппун нӕ хусгӕй, ӕма ибӕл е уомӕн хузӕн ӕхуӕстӕй. Идзагка голлагӕ, идзагка къӕсса, уӕддӕр ма гъӕуама фулдӕр фӕххӕсса. Арӕх ракӕнунцӕ нӕ синхи ӕ кой, цардӕй, дан, гъӕубӕсти зудойти зудой. Ирон дӕ ды, уӕд дзур мӕ хур иронау, Къостайы ӕвзаг ӕрдхӕрӕны ӕвзаг. Мӕйдары хсӕв ныррухс кӕны уый бонау, Ирон ӕвзаг ирон фарнӕй у дзаг. Нӕ хуӕнхбӕстӕ мин Кавкази зӕрин хорӕн ӕрхъез, Адтиндӕр къумминой рази зӕнхи цъарӕбӕл нӕййес. Мудибӕтмантау нӕ гъӕутӕ, кустуарзон ӕма кадгин, фӕрнӕйдзагӕй ӕд ӕгъдӕуттӕ куд нӕ унцӕ мин адгин. Куыд рӕсугъд дӕн, куыд диссаг ӕвӕдза! Мӕн хуызӕн гуырд нӕма уыди зӕххыл. Ныхъхъал мӕ вӕййынц быдыртӕ, кӕс-ма! Куыд рӕсугъд зары цӕугӕдон мӕныл! Дӕтты мӕнӕн хӕххон дымгӕ йӕ уарзт, Ӕхсӕвӕй-бонӕй узӕлы мӕныл. Кӕны мӕм мӕ сӕууон хуры тын тагъд, Йӕ хӕд фӕдыл мӕм мыдыбындз тӕхы. Еу сӕумӕ Исахъбӕл фембалдӕй Михал. Дзоруй ин: Арахъбӕл ӕхцул дӕмбал, Цъифдзастӕй исласӕ цийфӕнди зинӕй. Дӕ цардмӕ ӕркӕса афонӕ ӕй, цӕмӕй лӕги ходӕ дарай ӕнӕхахх. Дӕхебӕл ӕрходӕ ме мгарӕ Исахъ. Михал, хъӕбӕр лӕгтӕ, дӕ уайдзӕфтӕ раст, кӕрдуйӕд уедӕгтӕ. Мӕн зӕрдӕ тухуаст. Исахъ, мӕ лимӕн дӕ, Фал дин ӕз загътон, дӕ уиндӕй, дӕ кондӕй нӕ дӕн исдзурдгъон. Фал сӕри зундӕй мӕгур дӕ мӕгур, карз арахъи бунтӕй ниссугъдӕй дӕ хъур. Гинайыл фӕкӕнӕм дис, Мыстимӕ фӕлымӕн, къӕбицӕй фӕдавы гис, бурцыгъдтытӕй уымӕн. Гогыз гисмӕ тынг хӕцыд, гогызӕй фӕнадта, гоппайы дӕ зонд фӕцыд, мыстӕн сыгъд куыд радтай, гис нӕ уарзта, загъта, бӕхтӕ, сыгъдтыр карста ӕмӕ загъта, мысты дӕр хъӕуы цӕрын, Мӕсты дӕр хъӕуы хӕрын. Уарзын ӕз ирон ӕвзаг ирӕттӕн, уый сӕ ном, се нусон хъысмӕт. Ӕз фӕлтау ныккӕндзынӕн сӕрбӕттӕн, Иры взаг куы ферох кӕнон, уӕд. Не взаг у нӕ хуры тын фыдӕлтӕй, махӕн баззад бирӕ нын цӕрӕд. Афтӕ ӕхсызгон кӕй фенд у, Чи нӕ фӕрӕвдауы худгӕ, мады уарзт райдзаст дуне у, йе нцон цӕстытӕ та хуртӕ. Фӕндаг нын срухс кӕнынц цардмӕ, цин ныл сӕ арфӕй фӕуары. Ралӕууы уалдзӕг сӕ армӕй, мады цин дуртӕм дӕр ары. Тиввӕдис цӕуыл систа, цӕуыл? Сӕфты къахыл Иры взаг ныллӕуд, Цард зӕххыл куы равзӕрди, уӕд ыл мах ӕвзаг фыццӕгтимӕ куы зӕлыд. Искӕд цард куы сыскъуыид зӕххыл, тобӕ, уымӕй бахизӕм нӕ сӕртӕ. Цардимӕ та сомы кӕнын, ногӕй не взаг райгуырид, хӕлӕрттӕ. Уый фӕстӕ жюрийы уӕнгтӕ сбӕлвырд кодтой, дыккаг турмӕ чи рахызти, уыцы архайджыты. Ракӕсут-ма, цас сывӕллӕттӕ, цас ахуыргӕнджытӕ, цас ныййарджытӕ ӕрбацыди ацы бӕрӕгбонмӕ. Се ппӕтӕн дӕр сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Азӕй азмӕ ноджы фылдӕр куыд кӕной, ирон ӕвзаг чи уарзы, ирон ӕгъдау, уыдон фылдӕр куыд кӕной ӕмӕ уӕд нӕ цард дӕр рӕсугъддӕр уыдзӕнис. Ӕппӕты разӕй уал зӕгъын уе ппӕтӕн дӕр стыр бузныг. Уе ппӕтӕн дӕр стыр бузныг. Афтӕ никуы вӕййы, ӕмӕ се ппӕт дӕр абон бацахсдзысты фыццаг, фыццаг бынат, дыккаг, ӕртыккаг. Уымӕн уӕвӕн дӕр нӕй. Фӕлӕ дыккаг турмӕ чи бацӕудзӕнис, уыдоны рахицӕн кодтам. Ӕппӕт конкурсанттӕн дӕр саккаг кодтой дипломтӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ.